Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no yog ib hnub zoo heev li. Hnub no twb yog hnub xya lub 12 hlis ntuj xyoo 2023. Hnub no peb yuav tham txog Hmoob mus yos hav zoov hav tsuag no kwv tij neej tsa na, thiab tham txog Hmoob tshuaj Hmoob rhaub no kwv tij neej tsa na. Mas ob daim duab nej pom nram qab no, ib tug yog Txooj Zeb Lis, ib tug yog Nom Cawv Lauj. Nom Cawv Lauj mas nws tus tub lub npe hu Yeej no, 14 xyoos, nws muaj 14 xyoos xwb os. Lawv mus yos hav zoov na, lawv cov pab pawg no mas yog ib co phooj ywg thiab lawv sib sib paub, ces lawv mus yos hav zoov tua nas no los mas, ces tus tub Yeej no na nws pom Txooj Zeb Lis no zoo li tus npua teb no na kwv tij neej tsa na, nws thiaj tua ob phom, phom ib teg thawj thawj phom ces Txooj Zeb twb quaj lam, nws tseem xa ib phom ntxiv, phom thib ob ntxiv thiab teb Txooj Zeb ncej puab no yuav luag raug huam nab khuab khua kwv tij neej tsa. Yog tseem teb yog huam nab khuab khua thiab ces tag li ntawd li os. Mas kwv tij neej tsa, hnub no peb tham txog peb cov Hmoob pheej mus yos hav zoov hav tsuag tsis xyuam xim. Tus tub no nws muaj 14 xyoos xwb na, tiag tiag mas leej txiv na, leej txiv uas Nom Cawv ntawd yuav tsum nrog nraim nws tus tub txhob pub mus qhov twg. Nws txog twg mas nws tus tub txog ntawd mas thiaj yog txoj cai os. Koj tus tub no 14 xyoos xwb na, nws yuav tsum muaj ib tug neeg laus es yog supervision no, es yuav tsum saib koj tus tub ntawd tas li. Nws mus qhov twg los yuav tsum saib nws na, me nyuam yaus xwb na. Thaum muaj teeb meem zoo li no ces yus yog niam yog txiv ces yuav tau take responsibility, ok. Tsis yog tias yus coj yus tus tub no mus tua nas tua noog es mus nrhiav tau plaub tau ntug es yus cia li lam meem li no tsis yog, pom xeeb yog pob tham mas txhob ua li no ho yog. Koj ua li no ces txhaum Meskas txoj cai thiab na, koj tus tub no tsis tau nto 18 lub xyoos na. Mas hnub no kuv yuav tham txog peb Hmoob txoj kev yos hav zoov hav tsuag thiab peb Hmoob txoj kev ua plaub ua ntug no kwv tij neej tsa na. Raws li ob peb tug neeg tuaj hais saum YouTube no ces hais tias koj tus tub Yeej ntawd yeej tsis tau take class no los yog lawm, tsis tau kawm ib hoob safety class los yog kawm ib hoob es qhia txog tua phom, qhia txog hais tias yuav ua cas thiaj tsis raug neeg no na. Es yog vim li cas koj tus tub no tuaj mus tua nas tua noog li no es koj ho tsis saib xyuas koj tus tub, koj ho cia koj tus tub nws mus nws ib leeg li ntawd? Qhov no twb txhaum lawm ne. Ces tsis tas li ntawd na, peb ua neeg nyob yog tias koj tua luag lawm ces koj txhaum 100% li na, tsis muaj qhov tias yuam kev li ho, koj nyem rab phom ntawd lawm na. Tua nas no, tus nas no yuav tsum nyob siab tshaj taub hau na, yog vim li cas thiaj li mus tua ko taw? Raws li lawv hais ces koj tus tub tias nws tua npua teb no lawm. Tiam sis nej mus xuv no yog nej mus tua nas na, nej twb tsis muaj license, twb tsis muaj ntaub ntawv tua npua teb na, yog vim cas nej thiaj yuav mus xav hais tias nej yuav tua npua teb na? Peb Hmoob mas yuam kev mas yuam qhov no tiag kwv tij neej tsa. Nws mus tua nas xwb, tiam sis nws ho tias nws pom npua teb los tua, pom dais los tua, pom tsov los tua ne, pom lwm yam los tua tas ne. Hmoob qhov teeb meem yog qhov no tiag. Mes Kas ces luag mus tua nas ces luag tseem pom mos lwj loj npaum cas dais kauv sai li ub no luag tsis tua na. Luag tsuas tua nas xwb vim tias kuv tsuas muaj daim ntaub ntawv tua nas xwb na. Es tseem yuam kev qees hais tias yog npua teb no na. Qhov no mas thiab tsis tas li, lawv hais tias twb tua ib teg, Txooj Zeb twb quaj ib suab nrad lawm, hais tias leej twg tua kuv no, quaj ib suab nrad lawm. Koj tus tub tseem loos ib teg ntxiv thiab no ne. Li no mas tsis yog yuam kev li na, Nom Cawv na. Tej teeb meem li no mas yog mus hais rau nram xam no mas yuav muaj teeb meem os. Nej muab cov dab neeg pauv tag lawm no lawm, ces thiaj li nom tswv thiaj li kav liam no na. Vim tias tsis muaj leej twg complain, tsis muaj leej twg hais dab tsi ces nom tswv tias kav liam, nej ua rau nej xwb no ces thiaj tsum na. Tiam sis hnub no Txooj Zeb ho tuaj mus hais rau saum YouTube hais tias koj tsis pab Txooj Zeb them nuj nqis no na. Ces Txooj Zeb no mas ho coj koj mus foob rau pem Hmoob 18 xeem thiab no ne. 18 xeem mas kuv hais rau koj na Txooj Zeb na, pab pawg neeg pem Lawv tiag tiag lawv yeej tsis muaj cai hais koj tej plaub tej ntug no na. Nej nyob nej Oklahoma na, es yuav muaj tus xwm txheej dab tsi koj coj rooj plaub no mus hais puag pem thiab na. Nco ntsoov hais tias Hmoob 18 xeem tsis yog tab los hais plaub hais ntug na. Hmoob 18 xeem no ces peb xa mus nyob ces tib co tsis paub dab tsi ntau xwb las. Lawv tseem coj tus cwj pwm zoo ib yam li yawg hlob Vaj Pov lawm xwb las. Yeej tsis paub plaub paub ntug li ho. Feem coob cov 18 xeem no peb xa mus tsis yog cov neeg ntse ntse na. Cov neeg uas mloog mloog lus thiab cov neeg uas tsis muaj dab tsi ua ces thiaj mus nyob hauv 18 xeem na. Luag cov muaj hauj lwm khov kho thiab luag cov txawj cov ntse, luag lam mus nyob hauv 18 xeem na, es nej mus hais plaub 18 xeem. 18 xeem yeej txiav tsis tau ib rooj plaub tseem ceeb rau leej twg li ho, vim tias tib pab neeg tsis paub dab tsi xwb na. Kuv hais no rau koj, lawv pab hauv ces pauv tsis ntxiv koj xwb na. Txooj Zeb, tsis tha mus hais pem. 18 xeem los tiag tiag lawv paub mas lawv yuav tsum tias, o, koj nyob Oklahoma mas nej muaj dab tsi nej tsum hais nej nrad, peb mas tsuas yog sawv cev cov neeg nyob rau hauv Minnesota no los yog nyob rau hauv Saint Paul no xwb na, no mas thiaj yog. Txooj Zeb, koj cov teeb meem no mas kuv qhia koj na, qhov yooj yim tshaj plaws koj twb tau daim report na, daim ranger ua daim report ntawd rau koj lawm, koj twb tau cov nuj nqis hoo maum lawm, ces koj mus nram xas xwb, koj mus foob koj nrad xwb los mas. Yog koj tsis paub foob ces koj ntiav ib tug lawyer na. Peb Hmoob mas tsis yog tswv teb tswv chaw mas muaj tej tug nws tsis tuaj ces nws tsis tuaj li na. 18 xeem es pab tha Nom Cawv yuav ua cas mus na, nws twb yog pab tha lawm thiab na. Ces nws tsis xum cai mus xwb, ces lawv hais tau dab tsi hais tsis tau li. Nej tseem hu cov pab tha ub pab tha no nyob qhov twg tuaj los koj cov teeb meem no yeej tsis tag, vim tias cov pab tha ntawd los lawv yeej tsis paub quas dab tsi li thiab na. Koj nyob hauv lub xeev koj na, foob kiag rau nram court. Koj foob rau nram court no ces, rau nram xas ces, yog Nom Cawv thiab Nom Cawv tus tub tsis tuaj no ces nkawd default kiag na. Ces nkawd yeej tau tuaj xwb xwb li, yog default no ces koj yeej na, koj yeej ces lawv txiav txim rau koj yeej. Ces thaum no no ces nws tej vaj tej tsev, tej tsheb, tej nyiaj nyob tom thab na qha lawv yuav muab rho coj los mus them koj cov nuj nqis rau koj. Txawm nws kam tsis kam los luag nom tswv xaj ntawm, nws twb default lawm ne ces tau tuaj na. Yog nws tuaj no ces yuav tsum tham tseeb tseeb, txhob dag ho. Nej muab cov dab neeg no pauv tas ne, yuav tsum piav meej meej hais tias Nom Cawv tus tub 14 xyoo no Nom Cawv coj tuaj, nws ntsia koj zoo li npua teb, nws thiaj xa ib phom rau koj, koj twb qw nrov, nws tseem xa phom thib ob thiab. Yuav tsum piav meej meej no ho. Txoj kev mus yos hav zoov es accident los yog tua yuam kev no ces zoo ib yam li tsav tsheb na. Ob lub tsheb los mus li no es lawv yog tus ua raug yus, ces lawv yog tus them kho yus lub tsheb. Koj cov teeb meem no ces zoo ib yam li ntawd los mas, koj yog tus uas nws tua raug, injure, nws ua raug koj lawm, nws yuav tsum pab koj them koj cov nuj nqis. Txoj cai mas yog li ntawd. Mas nws tsis muaj qhov hais tias nej accident xwb ces tag dawb, tsis yog, tsis yog li ntawd na. Leej twg yog tus nyem tus qib phom ntawd ces tus ntawd tus txhaum na. Ces qhov zoo tshaj plaws, txhob xum cai txog Hmoob cov koom haum. Hmoob cov koom haum no tsis yog ua los daws plaub daws ntug, nco ntsoov na. Hmoob tsuas ua tau mediation, mediator, txhais tau tias yog koj pom zoo, Nom Cawv pom zoo, nej ob leeg tuaj neb zoo siab mas lawv thiaj ua tau na. Yog koj pom zoo tab sis Nom Cawv twb tsis kam tuaj, Hmoob ua tsis tau dab tsi. Hmoob tsis yog tswv teb tswv chaw, Hmoob tsis yog xam na, nws tsis yog na. Ces peb cov Hmoob uas nyob 18 xeem ces tib cov pob thaub laus, cov hluas los yeej tsis yog cov hais tias kawm ntawv siab siab ntse ntse thiab. Cov tuaj nyob rau hauv lub koom haum no mas peb xa tuaj mas peb xa tus mloog lus thiab tus niag tsis muaj dab tsi ua li. Es peb xa nws tuaj nyob rau hauv es kom hais tias peb xeem Yaj no muaj ib tug nres xeem no xwb na, nws tsis yog tus tuaj txiav plaub ho, lawv tsis paub dab tsi li ho cov no na. Txooj Zeb, yog hais tias kuv yog koj na, Kuv yog koj no, lawv tua raug kuv li ntawd na, ces kuv tsis hais dab tsi li os. Kuv mus kuaj hoo maum tag ces kuv cov bill tuaj na, koj twb hais tias koj cov bill tuaj ze 80 txhiab ne puas yog? Cov nqi hoo maum tuaj 80 txhiab, ces twb tau daim report ranger sau thiab na. Tag li ntawd lauj no ces sau ib daim ntawv mus rau nom cawv hais tias cov nuj nqis tuaj npaum no, ua koj puas yuav pab kuv them los koj tsis pab, vim koj tus tub yog tus tua kuv na. No ces nom cawv tsis teb koj, nom cawv nws tsis teb koj na, ces nws tsis teb koj lauj no ces koj daim ntawv ntawd mas koj tsum muaj es no dab tsi certify tib si os. Tas li ntawd na, khaws tseg daim ntawv ntawd, ces koj file nram xam xwb, file ntawv nrad ces foob nrad ces koj mus koj xwb na. Yog kuv yog koj ces kuv mus kuv, ces kuv mus txog nrad ces lawv hais tias Txoov Zeb Lis versus nom cawv Lauj no ces koj sawv tsees mus na. Ces koj tus xub hais os, ces koj yeej tsum qhia tias hnub no vas thib no peb mus tua nas, nws tus tub cia li rho phom tua kuv, kuv twb quaj ib suab, kuv twb hais tias ua cas nej tua kuv no, nws tseem loo ib teg ntxiv thiab. Ces thiaj raug ib teg ntawm kuv txhais ko taw, ib teg ntawm kuv ncej puab. Ces mus hoo maum tej ntawd tag ces daim no yog daim nuj nqis na, Josh na, daim no daim report na, peb hu tas npluaj tuaj tas npluaj report li no li no. Ces tas li ntawd ces kuv toob kas kom nom cawv nkawd ob txiv tub no them kuv cov nuj nqis 80 txhiab no, kuv tsis muaj nyiaj them, nkawd yog tus tua kuv lauj no ces tas li ntawd na. Ces lawv saib tas ces lawv yeej txiav ncaj ncaj nruab nrab na, lawv yeej tias koj nej txhaum lawm na, ces nej tau them li no li no li no li no no na. Qhov ntawd yooj yooj yim xwb ho, tsis toob kas los yawg li ho. Vim tias koj twb tau ranger daim report lawm ne, daim report ntawd yeej qhia meej meej hais tias nom cawv tus tub 14 xyoos no rho phom tua koj no na. Ces tus tua twb yog nws lawm ces lawv twb paub lawm. Ces pam no koj twb tau cov doctor daim bill qhia tias nqi tag 80 txhiab. Ces pam no yog tias koj ua hauj lwm es koj qhab hauj lwm vim tias koj raug nws muab tua es koj thiaj ua tsis tau hauj lwm, ib lub hlis no koj tau 3000 dollar no los mas, koj qhab tau peb lub hlis lawm 9000 dollar lawm. Tej no nws yuav tsum compensate, nws yuav tsum them tib si rau koj. Koj mus hoo maum mus caij tsheb mus ub mus no tag nqi li cas nws yuav tsum them rau koj tib si. Koj ua li no mas thiaj li muaj chaw mus na. Thaum zoo li no lawm no ces tus judge nws yuav tsum hais tias qhov yog qhov yog, qhov tsis yog qhov tsis yog na. Li no thiaj tag. Ho yog koj hais rau Hmoob 18 xeem, hais rau pab thas lawv xwb ces Hmoob cov pab thas ces pauv tsis ntxiv nom cawv xwb ho. Nom cawv twb pab thas ne, es nom cawv twb tsis kam nrog nej tham ne. Mas qhov ntawd yog mus li ntawd na. Mas kuv qhia rau koj, txhob nyuaj siab, tsis tau lig na, tsis tau lig. Koj yuav tsum tsis npaj, yog koj tsis paub ces koj mus nrhiav cov lawyer na, cov lawyer lawv sau hais tias raug mob no na, zoo ib yam li tias injury los yog tias accident no xwb mas. Ces koj nqa koj cov report, koj nqa koj cov no medical bills na, mus ntsib tus attorney los yog tus thaj naj khuam no na, ces nws mam li pab koj na. Vim tias nws niaj hnub hais plaub ces nws thiaj paub hais yuav tau them nyiaj me ntsis rau, tiam sis yeej hais tau no mas qhov no koj twb tsis txhaum ne. Nom cawv nkawd ob txiv tub txhaum, vim nom cawv nkawd ob txiv tub yog tus tua koj ne. Vim li cas kuv thiaj hais tias nom cawv nkawd ob txiv tub tua koj na? Nom cawv tus tub no tsis tau ntau 18 xyoo na, nom cawv coj mus yos hav zoov na. Nom cawv yuav tsum nrog nraim nws ho, yog nom cawv tsis nrog nraim cia nws mus rau ub rau no, nws lam tua tus ub tus no ces nom cawv txhaum ho. Ok, hnub no ces kuv tham txog nej cov teeb meem no ces tham li no xwb ces koj paub lawm na. Tsis tas yuav mus ntsib Hmoob koom haum ub koom haum no, Hmoob cov koom haum no ua li pas tas kuv hais koj na, tsis muaj ib lub koom haum twg yuav los mus txiav Hmoob tej plaub na. Lawv lam ua kom lawv tau ua phov dij, lawv lam ua kom lawv hais tias peb yog Hmoob 18 xeem, peb yog Hmoob li no Hmoob li no xwb na, nws tsis tseem ceeb na. Peb cov hluas nim no na, kuv na, kuv qhia rau koj, peb tsis siv Hmoob cov koom haum lawm na. Vim Hmoob cov koom haum, cov nyob koom haum hauv tib co tsis paub qab hau dab tsi xwb na. Tus twg los yog pob tha, tus twg los pob tha, tiam sis zoo li Nom Cawv xwb ne, Nom Cawv twb pob tha lawm. Nej tus pob tha nyob Oklahoma kiag ne, es tsam no ces Nom Cawv tus tub tua koj lawm ces pob tha tsis nrog koj tham ne, es li no puas yog pob tha na? Tsis yog. Tsis tas li cov pob tha ces zoo ib yam Nom Leej ne, pob tha Nom Leej li ne, tawm teb chaws Nplog mus tham luag tej poj niam xwb ne. Li no xwb tiag cov pob tha na. Es yuav ua cas mas kwv tij neej tsa na, hnub no kuv qhia rau nej hais tias nej cov hluas na, peb cov hluas no los mas tom ntej no, kuv mas kuv twb muaj 51 xyoos los, tiam sis tom ntej no nej tau plaub tau ntug, txhob mus rau 18 xeem, lawv pab tsis tau nej na. 18 xeem no peb xa cov neeg mus nyob hauv, tib co tsis paub dab tsi xwb na, tib co pob thaub laus. Yog cov hluas ces tib co tsis paub dab tsi na. Nej twb pom lub 18 xeem nyob Minnesota ne, tso yawg Hmoob Nplog lub npe Koom Paj Cai Xyooj no ua pob tha na. Es nws Koom Paj Cai nyuam qhuav tuaj Nplog teb tuaj xwb es twb tsis paub cai, twb tsis paub ib txog cai Meskas li ne. Es yuav mus hais lus qhov twg los tseem toob kas neeg ntxhais lus no ne, es pob tha lawm. Li no es Hmoob yuav ua cas cab lees, li no Hmoob yuav ua cas vam meej no kwv tij neej tsa. Luag tej se luag los ua ib tug pob tha nyob rau koom haum thiab sawv cev hauv se, tsis toob kas neeg ntxhais lus li hos, thiab yeej paub txoj cai ntawd zoo heev li hos. Tiam sis peb Hmoob cov ces peb xa ces peb xa cov pob thaub laus thiab peb xa cov uas tsis paub dab tsi mus nyob tod xwb tiag. Ces thaum tau plaub tau ntug ces cov li ntawd twb tsis paub kev li ne. Kuv tsis muaj ib yam dab tsi ntxub Hmoob cov koom haum na, tiam sis mas feem ntau cov koom haum no ces tib co neeg tsis paub dab tsi nyob hauv xwb na. Kuv ces yog kuv muaj plaub muaj ntug ces kuv yeej tsis pais Hmoob cov koom haum li hos. Kuv yeej paub hais tias cov koom haum no twb tsis muaj tus ntse npaum kuv ne. Ces kuv pais nram Meskas xwb na, kuv ncaj nraim pais nram xam xwb na, mus hais yeej ces yeej kiag nrad, tsis yeej ces swb ces swb kiag nrad xwb os. Ho yog tias kuv txhaum plaub los yog kuv ua plaub rau leej twg no ces kuv tsis coj kuv cov kwv tij mus ua plaub ua ntug na. Kuv tsuas hais rau lawv tias nej txav de de na, plaub ntug tuaj lawm, tsuas yog kuv xwb, kuv mam txheem kuv na. Lawv nug nej ces nej hais tias nas ntxwg ntse dhau lawm, yeej tsis yuav peb hais ces nej ua li cas nej ua nej na. Kuv ces kuv coj li ntawd na kwv tij neej tsa na, vim tias yus cov kwv cov tij lawv ruam ruam, lawv tuaj los lawv tsuas tuaj nrog kuv sab laj ces lawv tsis muaj ib qho dab tsi hais qhia rau kuv li hos. Lawv tsuas tuaj nyob ntawd mloog xwb ne, ces yus yeej tsis muaj dab tsi sab laj rau lawv li thiab ne. Hnub no piav txog Hmoob ua plaub ua ntug thiab piav txog yog ua cas thiaj yeej na, ces los xaus li no ces kwv tij neej tsa, tom ntej no peb mam tham dua.